si que s'y presta. Lo Gran Zeno, bondzor, si Chandine. Va bien, va bien, va bien. D'accord, au revoir. Lo Gran Zeno, bondzor, si Chandine. Ouai, ouai, ch'entrate den cours pe vaì di grame abitude, di ossession, di gramo vicho. Va bien, va bien, a no resentì. Lo Gran Zeno, bondzor, si Chandine. Va bien, madama, lessó de veutro numéro a la neutra adresse postale. Ma veutro problème? Mè, da lo vicho de tavardà, on pou jamé savé li baghe, djeusto que on caille i servon, e fo tornà tsetà. Accumulatrice seriale. Lo Gran Zeno, bondzor, si Chandine. Bondzor a vo, madamin. De téléfono pe me iscrie a votro cours. Lo men non y è... Y a po d'importanse de veutro non, monsieur. Ma veutro problème? I me djon tcheut que si tchouc de culteua, d'istruchon, sé tot de tot, mè lame tudji lée é crie pe savé le baghe. De me noresso de culteua. N'é comprèi, n'é comprèi. Intelligence iperculturaliste maniacale. Mandó de mè veutro numéro de contcho a l'adresse www.logranzeno@sayonara.com. É o restan, no pensèn poué no. Lo Gran Zeno, bondzor, si Chandine. Bondzor, madama. De voudreu me inscrie a veutro cours pe un problème de... N'é dza comprèi, madama. Ouais, ecco, n'é comprèi. Attaccamèn i seu dégénératif, convulsif. Veutro numéro de contcho a l'adresse www.logranzeno@sayonara.com. É au revoir. D'accord, la crièn poué no can i comense pe lo cours. Au revoir é merci. Lo Gran Zeno, bondzor, si Chandine. Va bien, va bien. Crise de cobla. Lo Gran Zeno, bondzor, si Chandine. Bondzor, de si la prinsessa Victoria Imperiala du royaume de Champagne. Crise d'identitó dégénérative. Wouf, wouf. Bondzor. Miau. Mouh. Evidenta crise d'identitó dégénérative. Ouai, va bien, quetó de veutro non a l'adresse www.logranzeno@sayonara.com. I tremble de poué pe gneun sensa rezon. Gran poué ossessive. D'accord, au revoir é merci. Va bien, n'é comprèi, ma no sèn o complè. Na, monsieur, no sèn o complè. Più po mé assetà de demande. Uff. Ma di chi fan que arion po? Ma. Oh, de. Bondzor, eh. Bondzor, madama. Bondzor, bondzor. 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 Ouais, d'accord. Ah, no vèyèn, eh. Ouais, ouais, no vèyèn. Bondzor, mocheu. Mé si Ciandine. Bondzor. Bondzor. Bondzor a tcheut. Bondzor, bondzor. Voué, mé vo accompagné su Lé, dessù sella montagne. Neutro parcours intensif vo baille la possibilitó de vaì di veutre manì, vicho, ossession é maladì. Adón, no sente tcheut, eun, dou, trèi. Va bien. V'éte tcheut prest a complì lo premé pos? Partèn tcheut a la retsertse de la normalitó? Bon vouéadzo! Bon vouéadzo! Bon vouéadzo! Bon vouéadzo! Un ritorno, che sia una vita o solo un giorno, che sia per sempre un secondo. L'incanto sarà godersi un po' la strada, amore mio, comunque vada, fai le valigie, chiudi le luci di casa. Coraggio, lasciare tutto indietro e andare, partire per ricominciare, che non c'è niente di più vero di un miraggio, e per quanta strada ancora c'è da fare, amerai il finale. Chi ha detto che tutto quello che cerchiamo non è sul palmo di una mano e che le stelle puoi guardarle solo da lontano? Ti aspetto dove la mia città scompare e l'orizzonte è verticale, ma nelle foto hai gli occhi rossi e vieni male. Coraggio, lasciare tutto indietro. Almeno, dai. No possèn pe dessù. Oh, momo, vegnode. Mé a me fo alà. No che vèyèn pe, eh. Tanque. Tanque, tanque. Belle longhe. Bondzor. Là, mon Dieu. Na, bon. Ma fa de tsemin pai. L'è dur. L'è long. L'è long. A le montagne, eh. Le prinsesse son po pe abituae a fà to si tsemin, eh. No. Fran pe gnun. Ma po ma la prinsesse. Merveille di merveille. Ieu que no sen frunì. Si mondo to fluì. Ma i s'a été de queu lo paradì. Ma è un gran tseno, l'è un menten. É comme un tet, lo bleu ciel. Ma to lo rest, i è silence, eh? Ela. Mé n'é mo la panse, n'é mo la panse. Oh, n'é mo la panse. N'é mo la panse, n'é mo la panse, n'é manca de pechè. De pechè, l'autre. Excusode, madame. É vo sode po de que me deue. Io qui son le toilettes. No. Oh, no, no, no. Mé si po io, eh. Perché mé deu fio tozor i mecho. Già, deu anche sortì, eh. Perché apré, on so jamé, on so jamé. Beuta lo casque, on bèi tcheca du pleu. Già, é apré magari on capé co fret, tu gran fret. On capé po in ben. É on capé po gnanca in boisson. No, no, gnanca in boisson. É gnanca in mer, gnanca in mer. No. Gnanca un santo. É gnanca eun machina. É adon, aprì, que te fé? Que te fé? Que te fé, que te fé? Te va dére eun abo. Di que? Commerce. Mé, la prinsessa Teutolia Fidentia Victoire du royaume de Champagne, a Tropette, dére eun abo? Ma dze n'en prèdze gnanca. Vèyèn, madama, vèyèn se n'en coque tseusa d'utilo pe vo, eh? Vèyèn. Don, don. Di que vèi? So? Na. Na. So. Ma na. Trop plat. Na. So, na. So. Na. Na. Tichón, tichón. So. So. Ma pécho. Trop de borne? Na, ma tchica trop. Na, ma que bazar, t'ièso. Na. Trop étrèt. Na. Trop, trop. Na, na. Trop petchè. Na. Ah, momàn. Momàn. Comme fio? Voilà, madama la prinsessa. Ma na, ma dze n'en prèdze gnanca, y è trop bos. Na. Na. Donca. Na, na, na. Pari, pari. Na. Voilà. Ma na, y è trop bos, ma sé po comme fé, na, na, na. Y è, y è. Totun n'é djeusto gagné 14 millions d'euros. Lo sayo, lo sayo, lo sayo. Ah, dze po sbaglié, eh. Tuto l'é, tuto l'é so. Dé, la boursa de New York y a levó de 5,8. Dessu sella de Shanghai que a perdù 600. Dé, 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 dé. So y a blocó lo martsé di-z-achón de la part de 25 fonds d'investissement. Na, ma dé, ma si reutse, si reutse, te tsopi reutse. Ouè, ma mé, me fo pechè. Oh, ma è ben se t'i noiosa, ma cota vèi. Ai, proèn seu, y è lo bantchón, lo sidze l'è, to si dzen cotillon que to si. Ma mé sé po comme fé. Ma no voi ben. Dai, dai. Adon. Que pai? Na. Na, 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 na. Mé tegno seu, eh. Ma na. Ma na, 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 pe choplé. Ma i va se fé de mou. Vèi vu? N'en po in opetal, so, eh. Y a po d'opetal, vèi vu? Si va tsere, i va tsere, i va se débouellà coque tseusa, comme no fièn. Ya, maga, de perjà. Na, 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 pe chaité, pe chaité, pe choplé. Ma, case, case. Ma ve cria si se-z-omo. Ma na, ma ve cria si se-z-omo no se bagnan man. Ma na, na, de-z-omo, pe an question di femelle, pa estremement intime, ma. Ma è ben, ma na, na. Bon, scusade. N'aran manca pe choplé de an man, de an urgence, pe choplé. Mé pio po, va mette. Mé devo étudier lé. Pio po. Scusade. Scusade, ma vèyo, voulion me fé pechè se, ma, scusade, eh. Io i vèi za vu an prinsessa pechè dedeun seu-ze len. Ma io i ve l'èi jamé vu. Ma na, dze n'en prèdze gnanca. Ma madama, alò de lé direttamente, rengiamente lé déré l'abro, na? Déré l'abro? Comme un omo? Comme un tcheun? Oh, mon Dieu, ma na, ma y è po chi mor, na? Ma y è la fé que l'è co na tsèina, mé, una corda pe l'apeuillé. Ma mé sé lé de lo cognèisso. Y è lo fameux vétérinéo Pitta Busa. Sé lé que a forse de itaoué le bétche, comme i n'en sentèi prononcé lo son, i n'en prèn lu mémo lo comportement. Ouais. Ma comèn? Ma fèi-te vére encò. Ma te seu que te fèi, te seu? Ma que te fèi, te seu? Ma pensa-te encò, eh? Mé me crio an cours pe résoudre noutre problème de cobla é qui acapo seu, sé la porcheria de mon omo, ma pe plisì, va. Dì, ma t'o portó-te co le palette? Vai, vai. Adon, i mécho féde gnun, ma gnun qu'a l'è gnun. Fo respetà lo cor. Si ze muscle confla que te confla. Ma va, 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 va. Ma dì-me co an baga. Vai. Ma demendze, comme fan a dzoué ou tsan sensa de te? S'arrendzon ben, poué. Oh, po. É pensé que mamma i a edeu-me-lo, eh? Ma pleu d'en co. Maria te, pove aion, qu'i a an po que si tsan pe la téta. Aite, pe choplé ta mamma lèisse-la ità, eh? Eh, que t'é poca an cagnarda. Te m'avié de que t'aloué dou tré dzor a te prende an peusa. É apré di que? T'é acá po seulla. Te vergnà seu pe vére avoué qui dé, o sen que de fio, ai. Di que t'é an jalousa? Na. Oh, ai, t'é an jalousa. Oh, ma me ne manca! Madama, i a po tan de soluchon, eh. Ou a ua, a doe, ou a catro, ou pate qui fussan. Vo fo la fa, eh. Selon l'étudio de l'Universitó de Cambridge, le dze normal qui bèion à peu près 2 litre d'éve pe dzor, i partazon lo leur bejen fisiologique en catro sensechon, lo loni do joie. Se pe le dze seutta achon i ven fete gnun que pe eliminà sen que lo cor, ou pe meudoué le re refuso, pe le béche, comme le caval. Qui est-ce? Le lion. Lo tsat. Lo tchouen. Lo gesto i è co a manié pe marcà lo territouéo é ne vin patron. Ieu la fio po mé. Ma comme fio? Se po comme fa, eh. Comme fio? Se po comme fa, eh. Ma que dégogno. Ouvre le tsambe. Ne po me manca. No, ma va. Oh, si que me si belle lagnà, eh. Vo ze lo dio. Comme? Oh, que dzorno. Reflen, no. Ouais, ouais, i è miou. Boa nit. I è belle tard. Allez. Sayonara. Sayonara. Sayonara quoi vo? Ma sayonara. Ma que drolo de strumen i è so? Vo vo sode po qui si mé. Ma mé sé qui v'éte vo. Mé vèyo tot a travèr lo Gran Tseno. Lo Gran Tseno i aite de veutre téte. Lo Gran Tseno i aite de veutre queul. Lo Gran Tseno plèdze a mé. I di a mé: tcheu veutre problème. Boh, sarè proi. Ple mé l'égla de Sayonara, jamé inte l'veen devàn que Sayonara i se flunisse un discours. Can si ablo no plèdze, no fo lo icutà. No fo no emplì de sa énergie positive. Énergie positive. Énergie positive. Énergie positive. Énergie positive. Si ablo no di de vivre avoué poca. Renoncé a to sen qui è inutilo. Tèra, éve, solèi i baston a l'ablo pe vivre. Tèra, éve, solèi i baston pe co avó. Pe vaï de veutre maladie, vo fo comensé d'aité la vie o contréo, lo mondo o contréo. Le lanme i son zente, le bla i son zen, lo tron i è zen, ma son le laì sele que gnon tégnon fèr, que gnon tégnon dret. Dé, ma tan que can i è que no fo ità seu? Ma. Ma mé n'areuvo manca de avere le résultat de mon investissement é surtout fé le transaction a la banca devàn que deman, deui po poué betà a reusca to mon capital pe ità seu, eh? Oi, oi, ma mé, me boudzo cheur gnun de pai. Po poué tornà tsapà un savon comme de an, mé. Bon, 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 quand même, allez, bon. Yéya. Cheur. Yéya, allez. Yéya. Yéya. Ouais, ouais. Oh. Dé. Cu t'avèi seu an baga, te? Na, na, si que mon omo. Oi. Ma t'o sentì di que a de lo maître Sayonara ieur? Ouai, penso ben. Fo vivre a to época. Eh? Fo vivre a to época. Teu que te fèi? Eh? To lavor, ti o, to abito, eh? A modo. Atro que. Dé, atro que vivre a época, io due co vivre sensa verzette, sensa vernís pe les ongle, sensa toste choplé, eh. Ma t'è deusto chèi, va? Ma chèi? Ti bintò fiere, cora te fèi vere la moutra d'or que l'èi tsetò a Tsalende, ma t'è chèi, va? Ma n'è ben regalo comme a te, o na? Di che? Se la bursetta que t'o tsetò feta de pé di lisertole cinèise, ma pe piajì, ma lèisse pèdre, va, perché, ma t'o rontù, va. Ma to torna manca de péché? Oh. Na, na, ma to mo, i è po que, ma ga to tchapo que berta maladie, persone. Na, na, ma ga, na, na, ma te so di che, ma ga, acota, te so, ma que tcheuca de frette, eh? Ah, oui, l'umidità du bec, i è vito fé, i è vito fé. Na, a forse de ité lo mondo contréo, i m'avé eun gran fan. E che vèi que t'a po pro e mezé d'énergie. Te tchertso mé qualque bague. Vèyèn, vèi. Te la mette so? Na. So? Beh. E so? Na. Mozzetta de Zamos. I a de mozzetta, po que t'in Zamos là. So, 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 so de gaden. Na. Na, ma di que vèi deut to tea? To tea de selle bourse de sisse cinèise? Porco d'in porco sisse cinèise! Na, ma de la banca centrala cinèise i a beutò 50 meuillard de yuan su lo martsé. E pai lo ta d'intéré. Ma totun, son titò limitò pe lo quatremo queun e de lo gir de 6 mèis. Na, ma totun, e Wall Street i aumentò le doi titre. Apré avé cllu le négociachón. Na, ma totun, se que si fo tchà, to mon capital i è foutù. E l'économie valdotèna i è fotchà. Ma na, ma che pi po, ma so, i è la fevra, i è la fevra de l'orso, l'économie tota i è perdjà, i è po que l'otro que i è la fevra, so, la fevra, la fevra de l'or, la fevra, totun, lo saio. La fevra de l'or i è todzor esistéye de l'histoire. Baste pensà o sud de l'Amérique, a l'Afrique, a l'Espagne. L'an 1926, lo 26 de juin, Charlie Chaplin i a presentò son film meut, La fevra de l'or, dedeun le pu gro cinéma. Christophe Colomb i dijoue que l'or i réalise to sen que vou o mondo. Bien d'otre i dijon que i po tor sen que lui. E mon papa i dijoue: fisse bien queuvert d'or e nono, i resterè todzor e nono. Ah, si lagna, le prinsesse an mancà de reflà. Co belle le fenne son lagnà. Co les ommo. E co le culturaliste? Boh, veterineo. Oh. Po de sigalette seutta matin. Na. Lo Gran Zeno i a poueu di veutre sigalette. Lo gran Zeno i a pouer dou fouà. Avoué la meditachón, Sayonara trouve l'équilibro. Lo cor é la men icouton mezeucca dou cor. Lo cor é la men sa sougnà lo mal. Écoutode l'énergie de la natura. Lo respir. Écoutode l'énergie dou gran Zeno. Criode cha potense. Potense. É que potense. La derée net, apré an senà de cours. Gran Zeno, te quetto se me valise. Avete, i é betó dedan totta la men faiblesse. Si varià, n'i po me manca de tiègni to so. Son li personne qui conton, li llo geste, le llo paole, le rapor. Vià si te cianfrugne, si varià, merci, Gran Zeno, te saluto. Me fo te predzé, Gran Zeno. É a que tcheutte dormon, me fo te predzé. N'é vécu totta la men via de le sondzo de prinsessa. É maquéa me rendo concho de po lo étre fran pe gneun. De sian sempre a femella, é gnunca tan bella, qui che catse deré si cotelion. Ma ea n'é po me manca de fae semblan d'étre sen que de si po. Merci, Gran Zeno. É a clliu en livro pe n'en ouvré un otro. sé de la men via. Sou-te ti que, Gran Zeno? Deui jamé pleu ouvrà un levro dedeun ma via. Mersì, Gran Zeno. Totta la né ne possì reflà sensa pensà u padì de Dante e Beatrice, a la rama du lac de Como e lu dossano du veladzo. Ne po sentì le dopi greco e ne po sentì surtoù tsere la poma de Newton. Mersì, Gran Zeno, si vaì, si vaì, n'é lo silence pe la téta, n'é lo silence, a forse, lo silence. Dzabé que mon ommo dor. Dzabé, dzabé qu'i dor ma fenna, Gran Zeno. Gran Zeno, arvisso deue co a mon ommo sen que diò a te. D'arrusì soglio deue a illo sen que si en tren de deue a te. Pequé se to lo té que n'en pa su a no rusà, no lissan pa su a no ten pe man. Ah, pequé n'in bien pa su de ten a no rusà, n'i son feno tseca più de cocole. Ma fo dire co la verutò que mé l'ei jamé plù deu a mon ommo que lo l'amo. Pequé mé n'ei jamé plù deu a ma fenna que de la l'amo. Ma i è po to perdù, Gran Zeno. L'è lo dzo deman. Ouè, l'è lo dzo deman. Ah. Na, na, deman vèo de lo deure, cheur. Gran Zeno, ea que tcheut i dormon, m'en vu. Justo an baga voglio te due. Mersì, mersì de tot. Ah, ne pou t'engagnì. De seu po mén. Ma a forse n'é gagnì la voia de vivre. Mersì, Gran Zeno. Mersì, Gran Zeno. N'i comprèi que le bétche son lo men travail, son po la men ossession. Mersì, Gran Zeno. Mersì. Pequé mé si un ommo, po mé an bétche, de prèdzo e co comè. Na, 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 na. Oh, mersì, mersì, Gran Zeno. N'é po mé pouéo de gnun. E surtoù, ah, mersì a te, n'é po mé pouéo qu'i peurà me capità coque tsousa, devan qu'i me capitisse. N'é aprèn a recognétre le men pouée e a lle core a par. Sensa mé tremblà. Mersì, gran Zeno. Can lo ven i sofle, can la plodzo i tset, can lo telen i monte, comen lo gran Zeno, leva le joueu u siel e cheltse lo solei u meten di neuble. Adé. Na, na, no fo ià. Ma no fo avere le transazioni a la banca. Silenzio, se pò, e lo sa, ma lei sapete, va, va, la borsetta non serve per il esame. Ma Peppi, va, si se pò, ma lascia perdere, ma lascia perdere. Sayonara! Sayonara! Oh, boia Faust! Di que capitó seto ten? Saio te deu di que capitó? E come no fien? Sayonara! Oh, sayonara! Te la cacho te po, Ciandine. Y è po in Zeno, y è po un pesso. Si è po un pesso, y è po in abro. Si è po in abro, y è po in pomé. Si è po in pomé, y è po in peu. Si è po in Zeno, y è po un deso. Si è po un deso, y è po un pesso. Credo negli esseri umani, credo negli esseri umani che hanno coraggio, coraggio di essere. Che splendore che sei nella tua fragilità. Io ti ricordo che non siamo soli a combattere questa realtà. Che è la ola. Mersì a tcheut d'étre venseu a no vére voué. Voglio remercié tcheut le-z-atteur, Oriana pe no-z-avèi baillà an greussa man a écrire la pièce. Veramente l'ha écrita. Ilenia. Corrado. Giulia. Ruja. Iro. Denis. Annalisa. Marisa. Elena. Selena. Joël. Joël. E lo nouo président, Joël. E un grand merci co a Selena pe la mezecca e le luci. E a vo ze baillo apuntamèn pe la senà que ven, avoué la Pegna Rigolada de Zegneu e le Falabrac de Brezon. Fabio. E Elmo anche, pe le luci. E Fabio. E co Fabio. Ma ciò que c'è, Dio. Merci a vo. Grazie. Grazie. Grazie.